Thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lamanai, thansa khe. Lamao thansani chobao bubagrani lamao thansani chobao. Tongori ni cha, pore. Nini mokolni mwktwi, tini khaklamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Tutung belai kheno tongthogo. Oro Twirum Twisa parani oro nokhla panda chwng kaisa pailaikha. Aboni yagulo oro booth center hinkhe 34 booth center. Aro chwng tini phaiwi manjakha joto sikla rok, chwrai rok, jara sikito chwrai rok, jara phataro porasona khlai tongnai rok, Bengaluru porinai rok, joto sikla rok ano naising laijak, khatung laijak. Aboni bagwi ang belai kheno tongthogo. Tini sudu vote pass wngnani bai ya, chwrairokni hamjakma manmani abo ani bwkhao belai kheno khakchangkha, belai kheno tongthokha. Okrarokni belai kheno ang hamari nawi mankha hwnwi ang uansugo. Tai joto ani sak chwlairokno bo ani khulumung yapharkha. Tai tini oro nokhla panda chwng kaham khlai khlai mankha. Joto chwrairok baino chwng oro malai mankha. Burachwk bura ma phani soman chwrai khonai joto baino malaiwi belai kheno khatutung, belai kheno tongthogo, belai kheno khakchango. Amo twi khlaino chini thinangni bagwi chini uansukmani o thansani marino, bubagrani thansani marini chobano chwng bahai khlai success khlainani hinba tabukni siklarok borok wngkha chini phan, borokno chwngno sahajyo khlainai, help khlainai, borokni phanni bisingtwino chini o dopha phiyokjaknai hinwi ang poito khlaio, tei kha kao bubagrani bisingtwi khlaiwi chwng phiyokjaknai. Aswkno hambai.